Vendedór sira merkadu Manleuana preokupa ho sanitáriu ne'e sira ne'ebé kuaze aat totál. Governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili konstrui ona sanitáriu ualu iha merkadu Manleuana, hodi fasilita vendedór sira no mós vizitante sira. Maibé sanitáriu sira ne'ebé mak governu konstrui iha tinan kotuk, ohin loron aat fila fali ona. Vendedór sira preokupa tanba husi sanitáriu ualu ne'ebé mak governu konstrui ne'e, kuaze aat totál no hela de'it rua mak sei funsiona, hodi difikulta vendedór sira wainhira presiza urjente. Sira mai hadi'a dala tolu tiha ona. Ami ko'alia ne'e dehan atu ke'e fali foun, atu hada fila fali, para sintina ne'e labele entupidu. Agora sira lakohi ke'e fali, sira hadi'a mak uma laran ne'e nafatin. Hadi'a uma laran ne'e dala rua totál sira mai troka tun sa'e dala rua tiha ona. Mas be nafatin entupidu, estrada be, hariis-fatin la di'ak nafatin. Ami agora uza rua de'it. Ne'ebé sira horisehik, horibainrua sira mai dehan be atu hadi'a fila fali ba be, la hatene, ami ne'e só hatene, hatene xefe merkadu nian mak bele hatene. Ne'e mai jerál ninian mesak ho ida-ne'e de'it. Ba seluk sira-ne'e ema la hatene mós be ema lakohi, ema la fó. Be iha be lancar tiha ona. Uluk ami tinan rua ne'e mak be la iha, agora ne'e be lancar. Ne'ebé sintina masih fraku. Iha ualu mak sai atu. Entupidu. Komesa uluk kompañia ida be kaer ne'e mak to'o agora. Ualu, ualu, ualu tu. Entupidu. To'o ai-funan nian. Loron-loron ami hariis-fatin ba mós araska. Kuartu rua de'it. Ne'ebá ne'e odamatan atu tu. Hatán ba preokupasaun vendedór sira-nian ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili promete sei halo manutensaun ba sanitáriu sira ne'ebé iha fulan oin. Merkadu Tebes, merkadu Manleu. Agora daudaun, kondisoens ba sanitáriu nian ne'ebé maka grave, i foin lalais ne'e ha'u bá hasoru tiha ona Sua Exelénsia Ministru MCI, Señór Nino Pereira, ami hasoru hamutuk, i nia mós buka hela meius ka halo ezersísiu hela, atu buka orsamentu uitoan, para atu halo manutensaun mínimu uitoan iha merkadu rua ne'ebé maka ha'u temi daudaun. I iha tempu badak agora daudaun sira halo hela assessment ba para atu identifika sasán sira ne'ebé maka urjentemente tenke halo intervensaun. Tanba ita hotu hatene katak ita-nia vendedór assessment komesa hahú ohin, hahú ohin, sira tun bá halo assessment ona iha merkadu Manleu i orsida lokraik sei kontinua ba iha merkadu Tebes para depois identifika maka husi tékniku sira halo dezeñu, i depois dezeñu, ita haree ba orsamentu ne'ebé mak prevee husi MCI ba asuntu ida-ne'e para atu responde. Sanitáriu sira iha merkadu nu'udar sanitáriu públiku, tanba ne'e vendedór sira husu ba jestór merkadu no Autoridade Munisípiu Dili atu koordena ho Ministériu Komérsiu no Indústria atu hadi'a sanitáriu sira-ne'e, hodi bele fasilita vendedór sira no mós públiku sira ho di'ak. Abraão Amaral, GMN.